Судьуйалар спортсменнар бэлэммит. Бэлэм, тэй! Дьэрэ уолаттар эргибиттэрин анна үрбэй күтэр тахха буолла Попов Владислав диэн ити кыһыл шортиктаах иттэн хаҥас өттүгэр уолу көрөҕүт. Саха Республикатын атах оонньуутугар спордун маастара буолар. Кынаттаах кылыһытынан биллэр уонна онтукутун бигэргэтэн үс төгүл үс көрүҥэр иккис миэстэ үрүҥ көмүс мэтээл хаһаайына намна биир мэтээллээх Хэттэ көрүҥтэн биирдэстэрин мэдээлэ буол түһүгэр намнуба. Тэми биссе сылдьар утутум эргиири кытары ытык эргиэн көрөн баран төбөтүн хайыр хайдах-хайдах диэн курдук ыйытыы баайдык көрөр биир мүнүүтэ буолла мүнүүтэ хаалла Борис Дюшко бол кэмҥэ там движениеларын көрөҕүт Бу уолбут холобура былырыыҥҥы Дыгын оонньуутун кыттыылааҕа буолар Борис Дьюшков уол онно Дыгын оонньуутугар кини тутум эргииригэр бэйэһин алтата эргийэн ахсыс миэстэ буолбута. Былырыыҥҥы Дыгын түһүлгэтигэр. Ол онно тутум эргиир биһиэхэ рекорд быһыытынан өссө тупсан биэрбитэ. Вячеслав Дьяконов 76 эргиир. Саха Республикатын рекорда икки мүнүүтэ иһигэр толорута 76-та эргийдэххинэ, эн республика рекордугар тиийиэххин сөп. Биһиэхэ бириэмэлэрэ 15 секунда хаалан турар. 15 секунда хаалла. Дьэрэ 10 секунда хаалла. Финиш. 5 секунда хаалла. Сигириэхэ. Время. Дьэрэ уонна билигин истиэхпит уолаттар көрдөрүүлэрин санатабын бу эргийбит дьонтон Боотурдартан бастакы миэстэҕэ Артем Варданян 60 эргиири бэлэхтээн биһиэхэ бастакы миэстэҕэ эрэлээхтик иһэр. Дьэрэ ол курдук Попов Владислав көрдөрүүтэ 30 эргиир, онтон Борис Движков 61 уонна бастакы миэстэҕэ ойон таҕыста.